Nihin ni ah a duh cun CB chungtel Mindat zong khi a thazaang va ṭhawng deuh ko seh. A duh cun Dai CDF pawl zong an thazaang va ṭhawng deuh ko hna seh. A duh cun CNO zong cu a thazaang va ṭhawng deuh ko hmanh sehlaw an i kalpi ding kha aa lawh lo tikah harnak a pe khotu ding bik le a doh ṭhan khotu cu CNA si ti kha a lang tuk. CDF Hakha zong thong hnih hmanh tling ko hna sehlaw a doh khotu an si lo ti kha a hngalh tuk. A ruang cu an base le an kalpimi hrimhrim kha Hakha peng tiang lawng a kal caah a si. Cucaah cun khi tikah zeitindah kaa ven lai ti kha a ruah i nihin ni CB pawl khi an hnulei in a control nak hna cu si. A control lawng hmanh si loin zeidah a tuah rih ti ahcun nihin a ral dohnak ah a herh bikmi a phaisa thazaang a chuah a luh khawh nakhnga ding caah rithaisii a tuah. Cu rithaisii cu nihin ni ah Bangladesh le India ah a luhter. Cu luhternak lam cu thlanglei lawng in a ngah aa za lo i chaklei a hman duh caah nihin ni CC nih CC tiah kan auhmi chung i aa telmi Hualngo ram in Rih sorry Ṭiauva tan in Mizoram lei luhternak lampi kha khakha biapi bik ah a chiah vemi si. Cucu cu a kalpinak lamthluan cu Hualngo CDF le CNA an um tikah tiawk hngal loin CNA kut in nihin ni khi chah a timh i lak a timhnak mi nihin hi kan buainak taktak cu a si. Cucaah cun nihin ni i CB le CC a buai tinak cha in cun CC le a hnulei in kutnak pi an buai ti hmanh in khin ti khawh kan si. Nihin ni chaklei ah van buainak ni sarih chungah van kham khawh a si tikah zeidah a cang ṭhan ti cun thlanglei Matupi le Kampalet le Mara ram ah buainak a chuahter ṭhan. Khi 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 kan zoh sawsawh i CDF CB chungtel pawl nih hloh an kan timh ti menmen in kan ruah si cun a tling lo. A ngai tak ti cun khika lam khi hlanpi ah ka rak chim bal cang ti ka ruah i khika lam in a rak rami khi Magway Chauhthu in a ra i Mindat lei in a ra i khitikhin Mara ram a tan i Mizoram lei luhpinak Muyise Wanlancawng pakhat a si ti kha kan philh lo awk a ṭha. Cucaah cun chaklei hmanh phi kho u selaw thlanglei in a lut ṭhan lai. Khi in khin CB ram in CC ram ah rithaisii a lut ṭhan ṭhiamṭhiam lai kan mino hna caah le kan mipi hna caah. Cucu cu nihin ni ah kan mipi nih kan ruah chih ding a biapi ngaingaimi a si. Cu ruangah cun nihin ni CNO nih Hualngo CDF an kahnak hna le MDF nih Mara CDF an kahnak hna le Matupi Brigade 1 nih Brigade 2 an kahnak hna khi CB nih CC a challenge mi menmen si loin CB hna i an pu nih rithaisii kalpi duhnak lamthluan in khi thlanglei Chinram khi hman a timh i a hman tawnmi a si i cu a hman tawnmi chung in nihin ni ah lam hnih a hmanmi chung in chaklei kan phih tikah chaklei CC nih a phih tikah ti ko selaw ti fawinak in khi on ṭhannak hnga ding caah khin a phunphun in lam a kawlmi a si. Cu zawn ah atu nai i ka tlangtar ah khan CCCNF dirhmun le nihin kan dothlennak ah vun lut ning law CC kan timi dirhmun in nihin ni ah choice a ngeihmi cu hi ti CB min hmang in AA nih a kan denmi ah le a ra laimi caan ah hi ti kan i ṭhekdarhmi can ṭha lak in ralhrang nih a kan kah ṭhannak hnga ding pawl ruah chih in nihin ni ah zeidah aa thim ding lam a si ti kha hruaitu hna nih cun an ruah khawh an hngalh khawh men. ဟုတ်ကဲ့အာဆလိုက်အိုက်ကျော်ထွန်းအားလို့ရှင်တော့ဗမာလိုပြောမယ်နော်အခုလောလောဆယ်မှာတော့ကျွန်တော်လိုက်လူပဲပြောပြောမယ်နော်အာလိုက်လူနားမလဲတဲ့အာနားမလဲပဲနဲ့ကျွန်တော် live ကိုလာကြည့်ပေးတာကိုလည်းကျွန်တော်အရင်ကျေးဇူးတင်တယ်နော်အာအားတဲ့ချိန်ကျရင်ကျွန်တော်အချိန်ရတဲ့ချိန်ကျရင်ဗမာလိုလည်းပြောမယ်ဗမာလိုပြောဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်နော်လဲချူချာကျွန်အတူလျောကန်ဒီယ်ဟွန်အာချင်းမီကန်ဒီယ်ဟွန်အာ Kan ram Chinrampi ah hmun hnih hmun thum ah ralhrang kan timi hna cung ah si loin kanmah le kanmah cungah i kahdohnak a chuahnak le a ra laimi caan ah ralhrang nih a kan doh a kan kah te hnga dingmi tuak chih in CC le CC asiloah CNF policy le nihin kan dothlennak hi ṭha tein cuanh ṭhan kan herh. Kha tuan deuh i comment ah na chuak cang lo maw na rak ka timi kha te ka van chim lai mu. Cucaah cun hi dirhmun kan phak lai ti kan rak ruah tuk. A chim zong kaa chim sek len. Ka khong a ṭhingmi khan rak ngai ṭhan te u law mu. Cun hi bantuk phak hi kan duh lo. Kan duh lo tikah zeitindah kan tuah lai timi kha kan chim. A chung zong kan chim, a leng zong ah kan chim. Cu tuah kan duhnak a chan cu nihin ni kanmah le kanmah i thahnawnnak, i dohnak a um lo nakhnga ding kha kan duh tuk caah a si. Phundang in Kawl holh kan i chan cun Kawl nih ngacin si ne ngacin pian caw ne an timi khi kanmah le kan thau in kanmah ti an kan kio kan ral hna nih. Nihin ni ralhrang nih a kan dehcawh i a kan pen i a kan ukmi pinah kan innpa a si rua ti kan ruahmi kan hawi a si rua ti kan ruahmi nih kanmah kan thau kha a lak i kanmah kha kan kionak cu dirhmun cu nihin ni kan phakmi cu si. Cucu cu kan rak duh lo tukmi cu si. Cu kan duh lomi kha remh le sersiam le tunmer kong kan rak chim tuk nain tlam a tlinh lo ruangah le thlenremh sersiam a si lo ruangah nihin ni hi dirhmun i aa thlenremh lo ahcun kei cu kaa tel kho lo ka rak tinak kha si. Kha na fiang cang ko lai dah. Cucaah cun nihin ni kan miphun dothlennak ah kaa tel lo ka ti lo. Hi policy a kalpimi a thlen a remh lo a si ahcun a hnu ka zul kho ti lo ee timi kha ka chim duhnak cu si deuh. Cun nan hin ni atu lai ka thlah i ka chimmi hi a hnu ka zulh tinak si lo. Keimah i ka hmuh ning kha zalong tein kan dothlennak ah ka cuan ning tu ka chimmi si deuh. Cucaah cun ka chuak e chuak lo e timi ah khan rak buai duh ti hlah u law ti zong kha chim kan duh chih hna. Cun nihin ni kei nih ka duh bikmi cu hi bantuk kan miphun karlak ah buainak a chuakmi, kan miphun karlak ah entainak a chuakmi chuak chuah lo ding in rak kham khawhnak chance kan ngeihmi kha kan tlolh lawng si loin nihin ni a chuak cang i a chuakmi zong zeitindah kan tawlrel lai timi kha zoh ṭhan kan hau. Cu zoh ṭhannak ah siamremhnak le thlennawnnak le i tunmernak a um cun cucu cu ka saduhthah ngan bikmi si. Nihin ni ah minung kan si kan tling lo. Ka tling ve lo, an tling ve lo kan i hngal dih. Sinain ka tlin lonak kong ah kei cu ka tlin lonak kha fiang tein ka hmu. Sinain ka kalpimi policy cu ralṭha tein ka chim ngam. Ni ni ka palh a si cun ka palhnak kha zakhat ah zakhat mipi sinah ngaihthiam hal ka ngam. Cu ve bantukin ka dirhmi zong ka dirhmun zong kha mipi sinah fianghlang tein chim ka ngamh caah ka chim ve mi si. Cucu cu kei ka dirhmun cu a fiang ko lo maw? Kha ka bia ka lut ṭhan lai. Cucaah cun nihin ni ah zeitindah kan kal lai timi kha a biapi tukmi si. Nihin ni kan dirhmun ah zoh hmanh u law, Hualngo le CNDF nih khi Rih lampi control duh ruangah phundang an si cun an pu i rithaisi kalpinak lampi kha anmah nih tlaih in an duhmi chawlehnak tuah. Cu he aa pehtlaimi an rak huat tawnmi CNA, CNFP kha hlohral le mipi hmuhnak Doṭhiang cung in umnak nih i thlak an timhnak policy kha an kalpi. Sinain Pathian nih a rem lo ti caah an tlam a tling lo. An tlam a tling lo nain nihin a dai lo. Nihin ni a dai lo. Zeitik caan poah ah aa kap kho ṭhan i zeitik caan poah ah a rawk kho ṭhanmi dirhmun a si. Nihin ni khi CNA le CNDF i kahdohnak kha unau chung i kahdohnak lawh ti loin Ral le ral i kahdohnak, sorry, unau chung i hmuh thiam lonak lawh ti loin ral le ral i kahnak ah a chuak. A hnu lei in atu nai ka chimmi kutnak pi, an pu kutnak pi tuahsernak lawng hmanh si loin Kawlrawn lei i NUG a kuttang minung hna tuahsernak zong aa tel chinnak kha Halkha CDF nih rithaisii an tleimi nih khin fiang tuk in a langhter. Cucaah cun nihin ni CNDF nih Hualngo ram a kah i CNA Brigade 4 tiang a kah i hi kahdohnak a chuahnak pin lei ah thil a cangmi cu Falam le Halkha kahnak zong si lo. Falam le Hualngo kahnak zong si lo. Thantlang le Falam kahnak zong si lo. CNDF CNO nih hin Falam zong an huap dih bal lo. Annih nih an tuahmi tu cu an pu AA kutnak pi i a rian an ṭuan piakmi tiang lawng si. Cu ah cun annih nih a lei in an i miak hnga dingmi cu ṭhutnak le hmunhma le nawlngeihnak an duhmi tuah khawhnak tiang lawng khi si. Falam peng pumpuluk nawl ai an awh lo hrimhrim khi si. Cacun Falam kan unau hna zong nan hngalh dingmi cu nihin ni hi CNA le Hualngo CDF le CNDF i kahnak hi Halkha Thantlang le Falam i kahnak ti ruat lai u ci. Halkha Thantlang le Falam i kahnak cun Halkha CDF nih an kah ve lai cu te. CNA, CNF hi Halkha ta zong si lo, Thantlang ta zong si lo. Thantlang cu Thantlang CDF an um ko. Thantlang peng ah Zophei CDF zong um rih, Lautu CDF zong um rih, Mara CDF zong um rih. Cu ve bantuk in Halkha peng ah Senthang CDF zong um rih, Halkha CDF zong um rih. CNA he aa pehtlainak dirhmun ah mu. Cucaah cun Falam kan unau hna zong nih nan hngalh dingmi cu CNO hi Falam pumpaluk zong an fuak hna lo i cu ve bantukin CNA hi Halkha ta zong a si lo ti kha hngal ve u. Cucun hi i kahnak hi hriamnam tlaimi pahnih hna i i kahnak pinlei ah Ahodah miphun caah a kal i ahodah pumpak caah a kal timi tu kha lungthiang tein zoh u sih law kalpi u sih law cucucu kan i dawtnak kan i remnak nih miphun khat kan sinak kha a langhtertu si lai. Cu pinah tunai ka chimmi zawn ah van lut ṭhan si cun khi pin lei Kawlrawn NUG i a minung zong an i tel tikah Chinmi kan dirhmun in Falam peng kan unau hna pinah Halkha Thantlang peng pumpuluk Laiholh a hmangmi kan dirhmun ah phundang ka chim cun CB nih a huap lomi pawl CB nih ka huap tiah CB a dirkamhmi pawl zong nih ruah chih ding in nin ni kan dirhmun hi i fiang cikcek kan hau. Nin ni kan dothlennak zong i fian cikcek kan hau. Kha Hualngo CDF dirhmun in CNA Hualngo CDF le CNDF an i kah hnu in zeidah cang rih? Kha thlanglei ah a dih bak in MDF nih Mara CDF an kah. Mara Mara bak an si hi mu. Falam peng Falam peng Hualngo le C, uh, CN, CNDF hruaimi an i kahmi cu tlawmpal te aa dang rih hei ti usih. Tiah an holh zong aa lo lo cu te aw. Ti. Hualngo cu Mizo holh an hmang i atu i CNO CNDF cu Laizo holh an hman. Cucaah cun hrinphun pakhat le pakhat tiah kan thlak khawh. Sinain Mara ah cun Mara holh pakhat bak hman a si. Cu Mara holh pakhat bak hman nih MDF nih Mara CDF a kah. Phundang in chim cun AA nih a ṭhut dirhmi CB member simi MDF nih CC member simi CDF kah. Cu lawng hlah Matupi peng i a ummi AA nih a ṭhut dirhmi CB chung Brigade 1 nih Chinland Council ah aa termi C, C, CC member a simi Brigade 2 kha a kah nawl rih. Kha hi vialte a cannak hi Hi vialte a cannak hi nihin ni kan ral kan doh kan timi ralhrang Min Aung Hlaing le a ral a ralkap pawl kan doh cuahmah kan ti lio ah zei ruang ah dah Chinram ah pengkhat le pengkhat Mah le mah kan i do. Mah le mah kan i kah timi kha kan ruah a hau. Tuan deuh ka chim bantukin kanmah le hrinphun nawlngeihnak in kanmah le hrinphun in i hruainak menmen tiang lo hriam a tlaimi kan sinak cungah kan ralpa nih kan innpa tiah kan ruahmi kan ralpa nih kan ram a kan chuh i a kan chuhmi runven duhnak le humhim duhnak caah le atu lio a doh cuahmahmi a dothlennak i a herh bikmi a phaisa chawva hmuhnak ding ca i rit hai si a zuarmi vialte kha nihin ni ah Cu rithaisii a zuarmi vialte a tlam a tlinh khawhnak hnga ding ca le a phaisa hmuh khawhnak hnga ding caah dawnkhantu tiah a ruahmi a ṭhawng bik i a ka do kho bik lai tiah a ruahmi CNA phundang kan chim cun miphun dothlennak aa hmaithlakmi hriamtlai bu kha a tuaitammi a si. Cucaah cun ka biatlang ah khan vun kal ṭhan ta ning law CCCNF le tulio kan dothlennak kan cuan a si ahcun zei lam dah aa thim lai timi kha a biapi bikmi si. Nihin ni ah CC chungtel vialte khi ralkap bu pakhat comment pakhat tangah commanding officer pakhat nih hruaimi tangah a kal khomi dirhmun si hna sehlaw hi dirhmun kan phan lai lo. Pakhatnak. A pahnihnak ah khi bantuk hriamtlai bu CC tang i CDF pawl kha law enforcement menmen ah dir in local administration kha ṭha tein ran ko in an ralkap tu kha ralkap bu pakhat sernak ah rak kalpi hna sehlaw cu hi dirhmun kan phan lai lo. A pathumnak ah Chinland cozah tiah kan auhmi nih hin hi kong ah hin hmun hma ṭha tein rak la hna sehlaw hi dirhmun kan phan lai lo. Sinain atu kan phak cang hnu ah teh zeitindah an kalpi rih lai timi kha a biapi ṭhiamṭhiam rih. Nihin ni ah Matupi ah a cang cuahmahmi kahnak Kamplet i CNA sakhan an chuahtak i CDF Kamplet nih hmunhma ruat a duh ruangah le Dai CDF pawl nih hmunhma ruat an duh ruangah i kahdohnak a chuak hnikhnikmi siseh, Matupi peng i CB chungtel a simi B1 nih B2 umnak le CNA umnak an kahmi kongkau ah siseh, MDF nih CDF Mara an kahmi kongkau ah siseh, nihin ni hi vialte dirhmun hi resolution tuah khawhnak hnga ding caah ṭuanvo a ngeimi cu CC an si. Phundang kan chim cun Chinland government a si. Sinain Chinland government nih a tuah dingmi kha ralṭha tein a tuah lo i CNA CNF sinah rian a khinh menmen. CNA CNF nih le tuan deuh kan chim cang bantukin Chinland Council tang i ralkap pakhat dirhmun ah a kal tiah kan ruah ko nain a dang CDF pawl nih an kalpi ve lo tikah hi dirhmun ah hin CC min in phisin hi a kal kho te lai maw timi hi ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun atu lio CCCNF a dirhmun le kan kan dirhmun a sining le kan dirhmun kan cuanh a si ahcun kan ram caah lungre thei ngaingai si. A ra a ra a ra laimi chan tlawmpal ah ralhrang nih a kan nam hrimhrim lai. Cutikah a kan nam hnu in maw kan i fun lai. Atu lio Hualngo CDF dirhmun i CNO CNDF nih a nammi le CDF Mara dirhmun i CDF, MDF nih a nammi le CDF Matupi B2 kha B1 nih a nammi bantuk i a ton hnu ah maw kan i rem te lai. Asilo a si ahcun atu lio i kan tawnmi hoih in kan thim hnga dingmi, kan zulh hnga dingmi lam dah kan zulh lai timi kha kanmah mipi zong nih kan i fian hau i hruaitu tiah kan ruahmi hna CCCNF zong nih an ruah hau. Cucu an ruah lo a si ahcun hi nakin Chinmi le Chinmi karlak ah kan ralpa nih kan thau in a kan kiomi hi a fak deuh te lai. Kan thisen tam deuh a luang lai. A donghnak ah zeidah kan i chuah lai? Kan ram a kekkuai te lai. Kan dothlennak a mui a chia te lai.